Je venais souvent ici. C'était le seul endroit où je pouvais avoir un sentiment de plénitude. Je restais là, ne pensant à rien, enivré du parfum du thym subtilement mêlé à l'odeur de la terre chaude et humide. J'essayais de distinguer le chant des oiseaux volés par le craquettement des cigales. Ce jour-là, le ciel, ne laissant percevoir aucun nuage, était d'un bleu lacté, sorti d'on ne sait quelle palette. Ce fut le jour où je pris la décision de partir pour me retrouver avec moi-même, loin des tumultes de la vie et de ses routines. J'avais sans cesse l'esprit encombré, je vivais prisonnier à 1000 lieues de mes rêves, dans un monde peuplé de fantômes. Je n'aimais pas ce que l'homme avait fait de la vie. Nous étions devenus des pions de la société, ces engagés involontaires d'une guerre économique, dévastatrice des sentiments les plus purs. L'homme avait beau être le plus évolué, il manquait cruellement de sagesse. Face à cela, j'étais pris de dégoût et d'épouvante. Mon mépris des hommes m'avait conduit hors de leur communauté. Au cours d'une longue marche, je commençais à percevoir une transformation, en ce souffle bourdonnant à mes oreilles. Dans ma retraite, une voix lointaine et sourde murmurait « Respire, respire profondément. Je suis là, je te pousse dans le mouvement de la vie. Ne cherche pas à retenir ce qui semble t'échapper, ce que tu penses perdre. L'air est riche de la pensée des hommes, de leur haine et de leur amour. Apprendre à respirer, c'est partager tout cela. Accepte de te vider pour mieux te remplir. Viens danser dans le mouvement de mon souffle. Saisis mon élan de vie. Laisse-toi pousser. Mais qu'advient-il de nous, qui voulons mais ne pouvons croire, ou de ceux qui ne veulent ni ne peuvent croire? Ma question resta sans réponse pendant longtemps, jusqu'à ce qu'un murmure surgisse du crépitement du feu de bois. Je suis le feu et la lumière, autant celui des entrailles de la terre que la lumière céleste. Laisse mes flammes brûler tout ce qui n'est pas toi, consumer tes craintes et tes peurs. Ne laisse pas ton mental prendre le dessus sur la flamme qui anime chacun de tes pas. Laisse-moi te purifier et te donner la lumière qui te réchauffera. Aie confiance. Devions-nous naître sous une bonne étoile, ou l'héritage de vie de chaque individu lui est-il propre? La vie ne serait-elle pas tout simplement une partie d'échecs, avec des pions forts et d'autres faibles, allant et venant, se suivant, se mesurant les uns aux autres, dans le seul but de devenir une pièce maîtresse, puissante et indispensable, indétrônable? Un matin, le roulement des vagues me chuchota. Laisse-moi te laver des angoisses qui te rongent. Je suis l'eau, source de vie. Le flux sonore de mes vagues peut te bercer. Je suis le retour aux sources où chaque jour est un renouveau à la vie, une découverte nouvelle. Tu seras comme l'enfant qui s'épanouit de jour en jour, sans la force de mon élément. Je suis plus présent en toi que tu ne penses. Laisse-moi t'emporter, et tu trouveras la force qui t'anime et contre laquelle personne ne peut rien faire. Je voulais savoir, pas croire, pas supposer, mais savoir. Puis un jour, m'allongeant sur le sol, j'entendis la terre me susurrer à l'oreille. Je suis le berceau de l'humanité, le féminin, la mère qui porte ses enfants, celle qui vous donne tout ce dont vous avez besoin pour vivre, sans jamais rien demander en retour. Respecte ce que je fais vivre. Les enfants de la terre ont oublié qui je suis, alors toi, entends mon grondement, ma souffrance qui est aussi la tienne. Respecte-moi en chacun de tes actes, afin de me faire rayonner autour de toi et de faire éclore la vraie nature de chacun dans l'harmonie des consciences. Je constatais que toute ma vie durant j'avais erré, cherché quelque chose qui me retenait à la vie, quelque chose en moi qui appelle à ma délivrance, pour que je puisse enfin rayonner de tout mon être. J'avais interrogé sans réponse. Mais la vraie réponse de la vie n'était-elle pas dans la beauté de ce monde et jusqu'au plus profond de nous? La lumière qui rougissait à présent mes paupières me replongea dans un lointain souvenir. La senteur du thym, mêlée à celle de la terre chaude après un orage d'été, me chatouillait les narines. Puis un autre parfum submergea mon cœur d'ivresse. Mon voyage défila,
des mots ressurgirent, des phrases. Mes yeux s'ouvrirent enfin à la lumière.